Usuario di 24hora.com, nos ta aki cu Luis Guillermo Guero Alvardo, cu ta conta nos mas di locual ta su situacion cu ta pasando den un situacion fastioso y precario, cu kier comparti cu henter nos comunidad, pa locual ta e situacion financiero, pero tambe laboral, cu ta afectando su calidad di bida. La situacion ta lo siguiente, la situacion ta un inhusticia laboral. Pasobra mi tin mas o menos 2 aña cu ta wordo kita for di mi trabou. E trabou cu mi ta wordo tabata asina, tabata magazine vendiendo na CHS Contractor. Cu su contratista, sorry, su contratista GB Construction Electrical. Ahí estaba mi jefe normal, pero mi cabezante estaba CHS Contractor. Entonces, mi pedido está, mi petición está na gobierno, na unda ley laboral ta, na unda ley de labor ta para el trabajador haya su derecho manera mester debe ser. Pasobra, cosa aki ta una injusticia, mas di 2 aña pasa caba, mi no tin salario, mi tin 60 aña caba y mi no tabata haya trabou manera muchachón. Paso mi no ta muchachón awo, mi tin 60 aña. Kico ta pasando, mi ta buscando mi derecho, pasobra tabata tin un ley, cu tabata bisa, cu tur trahador, pasobra ami ta wordo kita for di mi trabou pabia cu ami no a vacuna. Ami a avisa mi jefe, mi no ta bay vacuna pasobra ami no ta malo. Esun cu ta bay vacuna, mester ta malo, pero ami ta bon bon 100%. Anto pa via di esey, nan a manda mi cas. Mi derecho ta wordo kita, sin salario, sin nada. Anto, awor aki mi ta pasando di necesidad. Mi tin hopi debe pa paga. Debe di banco, debe di el mar, debe di web. Y cos no por sigui asina, cu inhusticia riba pueblo. Pasobra tabata tin un ley cu e doño mester wordo poni di acuerdo cu e trahador pa e trahador haya su salario na su cas, si nan ta mand'e cas. Paso tabata tin doño di trabou nan no kier su trahador na compania pa via di malesa. Pero ningun hende a bin papia cu mi, y solamente bisame: "Luis, bo no ta bay vacuna, bo mester bay cas." Nan a wordo kitami di mi trabou, nan mester dunami un carta di retiro, pero nan no a dunami un carta di retiro. Esaki so mi ta haya di doño di trabou. Kico ta pasando cu esaki? Esaki ta un labamento di man. Pa e compania no ta wordo comprometi. Pasobra nan sa kico e inhusticia cu nan ta haciendo cu e trahador. Y mi ta busca mi derecho pasobra nan no ta hortando ami solamente, nan ta hortando e placa di Dios. Pasobra ami ta un yiu di Dios cu ta hiba e placa na misa tur diadomingo. Nan no ta hortando ami, nan ta hortando e placa di Dios. Y e cos aki no por sigui asina. Mi ta supone cu Aruba ta un Aruba ta un pais cu ley. Y e ley mester wordo cumpli. Y mi pregunta ta na unda e ley ta. Mi pregunta, esey ta mi pregunta, na unda e ley ta pa e trahador defende su derecho. Pasobra tur caminda awor, mi tin hopi tempo buscando un abogado free. Abogado free de gobierno. Nan ta duna mi un numero di telefon, pero niun hende ta contesta. Mi ta cansa caba di yama na telefon y niun hende ta contesta. Anto tur hende ta escondi. Ningun, e gobierno no kier cumpli cu derecho pa paga e trahador. Na unda e ley ta? Esey ta mi pregunta. Mester esto e inhusticia cu e pueblo trahador, que ta e pueblo di Dios, e pueblo di Dios, e pueblo di Dios. E homber ta hortando a Dios. Y mester esto e cos aki pasobra e cos aki ta trece hopi problema. E homber por gaña hombre, pero e homber no por gaña Dios. Esey ta mi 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 Don, danki. Danki. Esey ta pues palabra di señor Luis Guillermo Guerro Alvarado cu ta conversando cu nos di 24.com pa trece padilanti su ponencianan dilanti di un situacion fastioso cu actualmente ta pasando dia den dia afo. E no tin actualmente su pan riba mesa y e ta pidi pues instancianan concerni pa atende cu su situacion mirando cu e ta den un situacion precario financiero y keto bay ainda no ta hañando un resolucion. El a bati porta na Directie Arbeid, el a conta mi tambe cu el a bati porta na locual ta e situacion di abogado liber, sin embargo keto bay ainda e no ta hañando un contesta, tur telefon ta aparentemente bezet y e ta keto bay pidiendo pa un hende haci cargo di locual ta e inhusticia cu e ta pasando den dje. Hunto cu Benny Lee, ami ta Marco Espinosa, 24ora.com ta un plataforma habri pa comunidad por expresa nan malcontento y trece nan esaki padilanti ora cu algo asina aki sosode. Nos semper ta para pa e homber chikito. Naturalmente nos lo check tambe otro banda di medaya si e tin algun comentario di agrega riba locual ta e situacion penoso cu señor Alvarado ta pasando tin dje. Bia mas for di Directie Arbeid en Onderzoek, ami ta Marco Espinosa pa 24ora.com, nos ta e prome den noticia.